Gail dedde zare der, manúic ki? Uggúa koumor boro mufti, waez, eto boro waez, en uggúa maincóre zodi sadaran agi fundú no zane de endilla maincóre zodi gail dedde óile, imanor zodi zorra foriman kolobot táke, honodin musolmane sóijjo gorí faribó? Guccá aá foribó né imandar óile? Uggúa alemore, uggúa no, ar uggúa asé waez, Hafez Maulana giya asé de, Shofiul Alom, maddallahu zilluh. Alhamdulillah, hoto boro waez. Hafizur Rahman sáfor kontho loi boyan goré de. No fotowar kitabor mazé asé, "Man shatama aliman bighairi sababin zahirin." Hono kiyé zodi zaher baher hono ekkán zodi guná gorédde, kobira guná gorédde, hén no deki, uggúa alemore zodi galagali goré, "Fatutalliqa imra'atuhu." E manúic íbar bou talak ói zaibo hoódde. Te bou talak mani inde zoura fuain. Eçe abar bou talak óibar hontú asé? Neka uddá no, tarar soiye, hétolla to endilla ginne eille, nastikkin. Zodi híinore tamam musolman zedún asé, híine zodi ya óite sibi no de de en óile, añárar fuzzíyottú no, añárar nati-futittú no, hámmakka endilla nastik ól toiyar óibo, ziíne kiristanor dawot di di kiristan banai felaibo. Dórmore gail doiya, nobire gail doiya, nobir waresin ólore gail doiya, nizor murubbi ólore gail doiya, en en uddá nastik toiyar ói giyói koumor bútottú. Otoso Arkanor zominor manúic, Arkanor zominot accíl de thaimot, honó uggúa fuaye, honó uggúa buraye, juane, guraye, honó kiyé endilla ekkán gustahana, biyadobana hórkat goitté bicí báippe. Bafattún aró no uddá goré. Honódin decót táite añára fúnnilam né ze añárar bóle musolman uggúa bóle kiristan ói giyói, en fúnni né honó? Mató na ze? No fúni. Eçé aññí fúnni né? Fúnni. Kiyá? Asté asté zargói de. Asté asté zargói de. Tani féledde. Añára honó cómoi no fúni, Arkanor zominot táite ulamaye keram ólore bura bála gail ól diyé, koumor bútottún hodin agi fundúi no zane de endilla maincé gail diyé de, en honó fúinno né? No fúni. Honódin no fúni. Alhamdulillah, arekkán beci tarifor hotá, yián óilde Arkanor zominor zeduggún ulamaye keram ól ehón wazor maçor mazé asé, honódin honó uggúa moloi sáfe, honó uggúa wazir berudde ekkán hotá hoiyé de fúinni né añára? No fúni. Kintu Bangladecór zominor mazé bondoye wahabi hoi, wahabiye bondo hoi, házaro gail dedde nái? Asé. Kintu Arkanor zominor ulamaye keram ól beggún ekmot. Ekmot yián cúdu zaher baher no, anduruniyo asé, incaallah. Zodi endilla tahátor sorat zargói hoilé koum, ze biyaram óiye biyaram yián, hámaka biyaram yiánottún basaibólla kucíc gorón nan ulamaye keram ólor zimma no ze? Ói. En óile biyaram to beci, honnán cikissá gorá zaibo? Step by step gorá za de hodin jinis, direct hono gorá no za. Ei hísabe onoráre ki hoiyúm, hon mozur uore hoiyúm, biyaram to beggún saigiyói, ki diyum kessú buzí no fare fán en óigiyói. Tarforeyó honó uggúa loiyóre zon goiyíri. Ehón waez zará asé, tarár mosola yó alok óigiyói. Ítara ek cómoi bibinno dóronor tará galagali ólo fúinne. Keén hoói? Hóde moloi uá, luth hái hái fori roiyé de uá, kempór mazé uá, góijjat de uá, racón hái hái modorosa sibi dúri dúri boói roiyé de uá. Héen hoói ebbar gail diíl ek cómot. Onorá fúinno né endilla gail diyé de? Beci, zaráttun gurúp bátol asé, WhatsApp-e, WhatsApp-e. Híin kuna sibi dóri dóri sára din adde sára rait. Cúdu hone honnót ki goijjé, hone honnót ki no goré, kuna sibi dóri dóri házaro manúic asé, cúdu híin loi fori roiyé de. Uggúa gom bála maincóre cóntoras banai féle. Íin kintu eçé no, bidecót. Héntu tái hoóde kempót ki gorór, goijjór ká, zoóna jihadot zogói na, tuáñrar ham eçé na, eçé kiyá goijjór? Toré kiyé báiye iíne enten hoó? En hoódde óile, e beakkolottún ahol yián no nái de, aññí to, íte to Bangladec.